Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te hás gorí de asé, maáin no goríba, yián tó uggúa añárar short ya bái ól de asé, lombor sibi dóri hotá homora. Cúkuriya báiyor hotá fúni ar beci kúci laiggé. Te hás gorí de asé añára hoói fari, short ottún beci beci báiyain ókkole Mondu Busidongor mazé aiyóre ARSAr fúañti join óiyore miliyóre de asé larái goríbolla beci arzu gorédde asé. Aññí no faredde hoda besarain de. Kiyólla hoilé, híkka óiye de beggún Mog fara, Mogor raijjo ókkol, Mogor farar dhákottu Mogor bil bái áñçi aití tarattú kena gorí dhor táke. Kiyólla hoilé, Ruáingga en goilé deéi no faré Moge. Toi ela hé durottún héntu manúic fúdun aibó, tarár átor mazé, tará héttu aiyédde óile tarár átor mazé honókkada átiyar nái, kessú nái en goilé, Moge buzíbo de ki, tará zorul ARSAr héçe zadde, ARSAr loi uggúa óibolla, añára Mog ókkolore maribólla zadde en goi, Moge ducconi gorí ar de asé, fuainnínoré lussán gorí félaibo. Yíanolla bóli dhoóñre aái no faredde. Zodi ossé aái faitto bóli, Mondu Busidongor mazé aái faitto bóli, kúlasa endilla rasta kiliyar táito bóli, Moge toge zodi honókkada, Mog bagi ókkole zodi honókkan disturb no goitto bóli, seri façi aái zaito goi házar házar short ottú fuain ókkol endilla. Mondu Busidongor mazé ARSAr fúañti ham goríbolla arzu gorédde beci, aái no faredde. Aái faitto bóli aái zaito goi. Fattir kilottún, short ottún, endilla bout zaga ókkolottún házar házar asé aibólla arzu gorédde. Aái no faredde Mogolla bóli. Uikká sailé Mog bagi, ikká sailé Mog bagi, zedún niki rasta ghát fóñt ókkol asé, beggúla Mog bagi asé en goilé manúic ín keéngorí aibó? Ehón Ruáingga en goilé dóri féler, mari féler, azai féler. Moge héndilla ducmoni goré Ruáinggar loi. Te étolla bóli aái no faredde, aái faitto bóli sinta yó gorá no foitto. ARSA etodine lakór uore zaito goi. Ruáinggar zedún fuaindé niki Arkanor bútore, Cok Tolóti, Aitkab lóti, héndilla Fattir Kil, hár zagattún aibólla arzu gorédde mozin aái faitto bóli lakór uore ói zaito goi ARSA etodine. Lakóttun ar beci óito hoó na. Aái no faredde Mogolla bóli. Toi ar de asé ziín Bangladecór kemor mazé asé, Ruáinggar nojuwan ókkol, Ruáinggar fuain ókkol. Itará sailé dhákottu dháke yíantu yíanta Arkanor mazé zai faitto. Ze kessú zadde asé, túra túra mani ki fañs zon, 10 zon, háñt zon endilla zadde asé. Toi cúkuriya zadde ítarare. Ar hodúne zaibolla niyot fúdda no gorédde. Niyot fúdda no gorédde endilla udum fuain asé, gem kélai kélai táke de mobailor mazé. Mobailor mazé zuwa kéla beci neeli giyé hoódde Bangladecót. E zuwa kélar moza híinot baziyaré eri súri no farér. Te éçe larái goittó zanné, te endilla óile hók faiyum na añára. Beggúnottú zodi ek kuthilla zodi arzu tomonna no lagedde óile jihad goríbolla, hodúnottú arzu lagi bái zargói, ar hodúnottún arzu no lager. De asé ze zaga mazé zulúm háiye, ze zaga ókkol añárattún Moge loi féille, zaga híinor wafes faibolla, añárar zobin añára faibolla zodi ham no gorídde óile keéngorí añárar decór mazé añára zai fariyum, añárar zobin añára faiyum? Yián ekkán beci buzón sa, beci bafonor hotá. Hodún bái ende jihad goríbolla arzu gorédde, foran siri zagói fán arzu gorér. Ar hodúne jihad en goilé dhor lage, hodún endilla udun manúic asé, zinor bútore iman nái. E manúic inottú dhor beci, mootor dhor. Ze niki beci dhora mootore híte age mori zagói yó. Te hotágan buzí no faredde ki? Aijja moille moriyum, háilla moille moriyum. Jihad gorí ar moriyum, añára de asé cóhid óiyum, musolmanor fuain añára. E cóhidi mora moribólla, cóhid óibolla arzu tomonna gorá foribó, musolman iman asé de óile. Arzu gorá foribó. Arzu no táke de óile, mootore dhoraidde óile, hono no mori faijje. No mori honikka duniya yíanot tái faijje né?